Zan caan tiang caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian a simi ka min thiang thangṭhat si ko seh. Tlang thiang rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau nan rak chuah thar Bawipa nin pe ko hna seh. Atu zan hi Malaysia mino he cikhat ka kan donghnak hai ti lai cu Pathian nih caan rem ti si le June thla ah khin Senthang lei nih zarhte chun kan sawm i Bawipa nih rem ti si kan ṭhan lai. Caan hna rem si kan tong ṭhan te lai te. Tuzan ah zan tlai hnu si sau tuk lo zong chim zong kai tim lai i tuzan ah thawngṭha kan i ruah ṭi dingmi hi ka ka phak hnu ah ka lung chungah hong um i mah chung mi cun Genesis 26 nak chung si lai i Genesis dal 20 le dal ruknak chung kha kan i ruah hna lai i Isak tikhur pali le zumtu nun ti si lai. Isak nih tikhur pali a cawhmi le zumtu kan nun ti si lai. Cang 19 nak in rel ka thawk lai. Nelrawn chungah cun Isak salle nih cun tikhur pakhat an cawh i cerh pakhat an hmuh. Kir khua saṭil khal hna le Isak saṭil khal hna cu an i si. Bu khat nih hihi kanmah ta a si an ti. A dang bu khat ve nih kanmah ta a si an ti ve. Cucaah cu tikhor cu a min ah Isak nih Esek a sak. Amah he an i sik ruangah cun. Isak salle pawl nih cun tikhur a dang pakhat an cawh ṭhan i cu kong ah cun siknak a um ṭhiamṭhiam. Cucaah a min ah siknak a sak. Cuka hmun cun ai ṭhial i tikhor a dang pakhat a cawh ṭhan. Cu kong ah cun siknak a um lo. Cucaah a min ah Rehoboth a sak. Aa thawh i, atu cu hika ram ah hin Bawipa nih luatnak a kan pek cang i hika hmun ah hin kan ṭhangcho cang lai, a ti. Atu cu hika ram chungah hin Bawipa nih luatnak a kan pek i hika hmun ah hin kan ṭhangcho cang lai, a ti. 32 te ka van rel ṭhan ta lai. Cu ni ah cun Isak cu a salle nih tikhur an cawhmi kong cu an rak chimh. Ti kan hmuh cang, tiah an ti. Cucaah cu tikhor cu a min ah Seba a sak. Cucaah cu pei cu khua cu Beersheba ti a ti a si cu. Cucaah cu pei cu khua cu Beersheba ti a ti a si rih cu. A bia thluachuah cang thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak sa Bawipa nih thangthlak kan chuah pek ṭhan seh. Tawitein chim khawh kai zuam lai i Isak tikhor pali le zultu kan nun ti si lai i Abraham Pathian nih bia a kamh bantukin tefa pakhat kan pek lai i cu na tefa hmang cun vawlei cung miphun dihlak nih thluachuah an hmuh lai tiah Pathian Abraham bia a rak kam i Isak le Jesuh Khrih hi hmanthlak an sinak phun tampi um i Wilmington Guide to the Bible nih cun Isak le Jesuh hmanthlak an sinak hi phun 20 le phun hnih a ṭial i cu chungah cun tam ka chim manh lai lo caah tlawm tein ka van langhter ta lai. Isak hi minung phung in hrinmi a si lo i Pathian nih Abraham kha kan pek lai, cu na fapa hmang in vawlei cung miphun vialte thluachuah an hmuh lai tiah a ti. Biakam ruangah Pathian nih bia a kamh ruangah pekmi si. Nu ci le pa ci ai kop i minung kan chuah tawn bantuk men si loin Sarah nih nu phung a theih ti lo hnuah Pathian nih bia a kam i bia a kamh ca bak ah a pekmi fapa neihchun si. Jesuh Khrih hi vawlei cung misual vialte nih khamhnak kan hmu i vawlei cung miphun vialte nih thluachuah kan hmuh khawh nakhnga ding caah Pathian nih vawlei khamhtu pek dingah bia kan kam caah kan pekmi fapa neihchun si ve. Pathian nih thangṭhat siseh. Jesuh Khrih hi a chuahnak ding kong vancungmi nih an chim cia. Isak hi a chuahnak ding kong vancungmi nih an chim cia ve i Jesuh Khrih hi vancungmi nih a min an sak cia i Isak hi a chuahnak ding kong a chimtu vancungmi nih a min an sak cia ve. Tampi ka chim an ti lai lo i Jesuh Khrih hi Pa nawl ngeihnak ruangah kanmah mi hna Pathian fa kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah Pa nawl ngeihnak ruangah amah thihnak ding vailamtah tung bak a liam in ai put i Calvary tlang tiang kalmi si. Isak hi pa nawl ngeihnak ruangah amah thihnak ding raithawinak ding thing bak liang in ai put i Moriah tlang tiang pa nawl ngeihnak ruangah a zul ve mi pa si. Tampi ka chim an ti lai lo cucu Galati dal thum cang 16 in na rel a si ahcun Pathian nih Abraham kha tefa kan pek lai tiah a rak ti. Tefa tampi ti duhnak caah na tefa hna tiah ti lo i na tefa tiah pakhat a hman a ti. Cu Abraham tefa cu Jesuh Khrih a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ah tampi ka chim manh lai lo caah tikhur a cawhnak te he van chim ta ka duh i Abraham kha Pathian nih thluachuah i chaw a rak chuahmi chungin Abraham chan a van ti i Abraham biakam ruangah hrinmi Isak fapa chan a hung phan i a pa Abraham chan a ti i fapa Isak chan a phan. Cu fapa Isak chan a phak tikah a pa chan lio i mangṭam a tlungmi nak fak deuh kha Isak chan ah a tlung ti. Cu tikah cun thluachuah kan pek lai tiah Pathian nih bia rak kamh ko nain direct in thluachuah a co colh ve lo i mangṭam fak taktak a tlun tikah rawl a umnak ah Abraham zong mangṭam a rak tlun lio ah khan taksa pawcawmnak ding rawl hmuhnak ding caah Egypt ram ah rak zaam. Cu bantuk te cun Isak zong cu Egypt ram ah zaam ai tim ṭhan i Philippine i a um lio te ah khan a pa bantuk tein rawl hmu ruang i Egypt ram zaam ai tim lio te ah Pathian nih bia a chawnhmi te cu Isak na pa bantukin Egypt ram ah kal hlah. Hika na umnak hmun bak ah hin keimah nih thaw kan chuah lai i thluachuah nganpi kan pek lai i na pa sin i bia ka kammi vialte kha nangmah sinah kan pek dih lai tiah a ti. Isak nih cu mangṭam i a umnak chung cun Pathian aw a theih ti. Pathian min thangṭhat siseh. Khoika hmun ah dah kan um ti hi a biapi cemmi si lo. Kawlram kan um le Malaysia kan um le ram thumnak nan kal hi biapi cemmi si lo. A biapi cemmi cu kan umnak hmun in Pathian biathli theih khawh a si. Hallelujah. Cu Pathian biathli theih khawhnak cu kan umnak hmun nih a chuahpimi piahtana chungin luat khawhnak hnangam tein um khawhnak cu cu Pathian biathli theih cu si. Pathian min thangṭhat siseh. Tette kha ding tampi ka nei caan um lo cak a kha ngai lo i Bawipa nih ka nun lam a ka hruai cangnak zawn hi chim ning law minung sinak hi kan habei a dongh ruangmang i Pathian rian ṭuan ti lo ding ramdang ah ka kal ve lai tiah sungphiat chiat voi tam tuk ka tuah caan a phan. Zeicahtiah fangkhat manh loin BTA in doctor tiang a kaimi pa ka si. Salo rualchan bawmtu pakhat hmanh nei loin mitthli voi tampi a tlak san um. Sihmanhsehlaw India ram ah degree voi thum ka la i Rangoon ah voi khat ka la i degree voi li ka san chungah degree voi li ka la i degree ka lak paohpaoh ah hin mitthli a tlak lo lio ka thei bal lo. Degree pakhat ka lak lai hmanh ah mitthli tla le harsatnak ruang mitthli tla peng lo a in degree ka la i amah belte nihin ni ka dirhmun i ka phak khawhnak hi zeidang ruang a si lo. Harsatnak ka tuar cuahmah lio ca zongah Pathian biathli ka theih ve caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Isa kal hlah a ti. Minung sinak cun Egypt ram ah khin rawl a tampi ko ti. Sihmanhsehlaw an chawntu keimah hi thluachuah neitu ka si i na pa chan ah thluachuah an kamhtu pa ka si i na zaam timhnak theng ah khin thluachuah um lo. Ka nawl hi ngai law atu na umnak zongah hin thluachuah an pe kho tu cu keimah ka si. Hallelujah. Cu bia cu Isak nih a theih. Ka duh tuk mi cu bia cu Isak nih theih i mah cu bak cun Egypt ram ah zaam ti loin cuka a umnak ram bak ah cun a ti. Egypt nih thlaici te kha a thlak i a let zakhat in a karh. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Rawl um lonak cu hawh chuah tak a tim cu. Sihmanhsehlaw Pathian aw theih bakin thlaici a thlak i cu a thlakmi thlaici te cu bia a kamtu Pathian nih thluachuah a pek i a let zakhat in a karh ciammam i ti. Cu bak ahcun kha khuaruahhar taktak simi cu a rum tuk cang i cu tikah Bible cu hai amak ngai ve pakhat te cu a pa nih a duhmi thil te a pa zia te kha Isak ah lang ve ko. A van nei tikah thluachuah a muh tikah a nupi kha ai dawh tuk khoi i a nupi ai dawh tuk tikah kha mi hna mi ram ah ummi si tikah Philistine mi hna nih khan ka nupi a sian theih ahcun keimah an ka thah lai ti a phan caah khan ka farnu a si tiah a ti ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham Isak sinah bia kam i Egypt ram ah kal duh hlah, keimah nih kan umpi lai, thluachuah kan pek lai, kan huhphenh lai tiah a ti caah Isak nih a nupi a pom lio cu Philistine siangpahrang pa nih a pom lio nih a hmuh i ziahmah hi ka farnu timi si dawh si ṭung lo, a nupi pei si ko hi tiah ti le Isak kha a i zei ruangah dah mah hi na nupi si ko mi na pom lio ka hmuh ko mi zei ruangah ka far na ti tiah ti Isak nih a timi cu na ral kan ṭih hna i ka nupi a si ti a theih ahcun keimah zeimaw tin fahnak an ka pek lai ti ka phan caah a si ti le Pathian Isak cungah ai lawmh caah Pathian nih Abimelech siangpahrang pa sinah a nunnak rian a va ṭuan le kha na thinphang hlah, khan ram ah hin dam tein um. A mi vialte kha a dih hna i Isak le a nupi cungah kut a tawngmi paoh cu kha keimah nih kan hrem hna lai tiah ti. Zalong tein Pathian aw theihnak hmun ah ṭihnak phannak um lo te bakin thlai a thlak i a let zakhat tiang Pathian nih thluachuah tikah cu ram ah cun thluachuah a mu cia. Amah nih cuka ram mi vialte nakin thluachuah a hmu cem ti. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Taksa thluachuah a van hmuh tuk tikah minung sinak kan ceih le si tiah cun Abimelech mi pawl nih khan an hnahchuah cang. Kanmah kan ram cia bang ah hi tluk in thluachuah a mu ti an ti le an hnahchuah tikah zei ka cang tiah cun Isak kha kha zeizong siseh law ka ram mi hna nih an hnah an in hnahchuah cang caah hika hmun in chuak law khan kal tak ko cang tiah Isak khan ṭhawl. Cu tikah cun Isak cu an hnahchuah caah khan hi ka van chimmi te kha tu ka van relmi te kha hleiruknak hrawng te kha sawmthumnak kan van thok ṭhan cang lai. Ah, sorry. Hleikuanak hleihnihnak ka thok lai. Cu ram ah cun Isak nih thlaici a tuh i cu kum ah cun a tuhmi thlaici a let zakhat in a zun. Cucu Bawipa nih thluachuah a pek caah a si. A ṭhangcho chin lengmang i mirum ngaingai ah a cang. Turun tampi le cawrun tampi sal tampi a ngeih hna caah Philistine mi nih khan an hnahchuah. Cucaah cun a pa Abraham a um lio i Abraham salle nih an cawhmi tikhur vialte kha an chilh dih hna. Kha a pa chan lio ah a pa nih khan ṭha tein a rak cawk i a rak cawk cangmi tikhur pawl kha Isak kha thluachuah a hmuh tuk cang tikah Philistine mi hna nih an hnahchuah i ti. Isak tikhur a si ko mi a pa nih ro ah a pek ko mi a pa dang kha an chilh piak dih ti si. Le ka van chim duhmi te sau ka chim lo caah ka van langhter ta lai thlarau lei thil ah. Pa chan ah Evi le Adam hi Pathian nih a ser hna i Eden dum ah a chiah hna i zanlei ni nem ah thlarau in an len hna caah sual an tuah hlan ah Evi le Adam kha Pathian fa an si. Sihmanhsehlaw sual an van tuah bakin Pathian fa sinak a tlau i Satan fa an si. Sihmanhsehlaw pa chan a dih i fapa chan Jesuh Khrih ah pa chan i kan thlaumi Pathian fa kan sinak kha lak ṭhan dingin fapa chan Jesuh Khrih a Calvary tlang ah kan ca thinak a tuar i Adam i kan sinak vialte a thihpi hnuah pa lungthin i kan sual cia horha bang a thianter i cucu zumhnak hi kan cohlan bakin sual ruang i kan thlau cangmi Pathian fa kan sinak le van ro cotu kan sinak ha Calvary ah kan pek ṭhan ti. Hallelujah. Pa chan i thlau cangmi vialte fapa chan ah a pek ṭhan bantukin pa chan i tikhor rak cawkmi vialte kha an chilhpiak dih ṭhan i sihmanhsehlaw ti cu an chilhpiakmi chungah cun Isak nih cu tikhur cu a cawh ṭhan a ti. Ka duh ngai mi cang he ruknak kha. Cun Abimelech nih Isak cu a thawh i kan kaltak cang, kan nih nakin na ṭhawng tuk cang a ti. Cucaah Isak cu a kal i Kir nelrawn ah khan khua a sa. A pa Abraham a nun lio i Abraham salle pawl nih an rak cawhmi tikhur Philistine mi nih an chil dihmi kha a cawh ṭhan i Isak nih cun a pa nih min a rak sak bantuk ṭhiamṭhiam khan a bunh hna. Pa chan i an chilpiakmi kha ti fapa chan Isak nih a cawh ṭhan i a pa nih min a rak bunhmi min ṭhiamṭhiam kha a pek te. Sual kan tuah hlan ah Pathian fa kan rak si. Sual i kan tluk le ve tein Satan fa kan si. Sihmanhsehlaw pa chan a ti fapa Jesuh Khrih a rat tikah Calvary tlang ah kan thlau ciami vialte thlarau thluachuah kan pek ṭhan i a hlan i kan min kelte kan pek ṭhan i vanro cotu sinah kan pek ṭhan i Pathian fa tiah kawh kan si. Pathian nih thangṭhat siseh. Pathian nih zeitluk in a kan dawt hi ruat hmanh u. Pathian fa tiah kawh kan si. Kawh kan si lawng hmanh si lo in a si in kan si hrimhrim. Hallelujah. Mah hi dah ti lo hi minung nih phorhlawt kan ngei lo. Zahan ah thluachuakmi ti si sian zong ka chim i senthang zong ah ka chim i vulei cung ram ṭha hi Pathian thawng tein ka mit nih a va hmuh ve i vulei cung ram ah hin ram nuam ram ṭha tiah hmuh ka duh ngaimi kan ngakchiat lio te ka hmanthlak ka hmuh i ai dawh bak tiah ka timi cu Switzerland a si. Pathian thawng in Switzerland ka va phan i dawtu nih zeidah kan in zohpi lai ti an ti i UNHCR zung ngan bik Geneva um caah hmuh ka duh ka tin ka kalpi. Zeidah hmuh na duh rih ti an ti. Vawlei cung nazi ṭha bik an sernak Rolex nazi sernak le zuarnak kal ka duh ka ti le ka cawk khawh lo ding cu fiang sia ko nain ka phan bal ve hrimhrim ti nak ah ka va kal le ka van zoh ciammam cu Rolex nazi pakhat bak khi Europe Study pawng bak an zuar mi khin nu le pa nih hruk dingmi nuva nih hruk dingmi te bak khi tuai khat te bak khi ting khat le sawm nga an hau sterling pawng US dollar nak sterling pawng cu tam deuh cu mu Kawlram phaisan ka van thlen ka van tuak cu cu ting thong thum hrawng si. Ka neihchiah vialte khi ka thinlung ka hei zuam dik le. Rolex nazi pakhat a cawk kho ding phun ka si ti lo. Ka neihchiah vialte a dih hnu man ah khin ka fapa man khi hei pawng sala ti. Pathian thluachuah ka dong lai o te kai ruahmi kha Rolex nazi cawk ka kal ahcun pakhat hmanh ka chan chung a cawng kho ding phun ka si lo. Kai fian mi te cu zei te si ti ahcun kan neihchiah chawva hi lampi rak tlak lo. Phorhlawt pi zong a rak tlak lo. Hakha i mirum mirum kan timi hna zong nih na sawk kho lo tampi ve ko lai cu mu. Cucaah i lawmhpi awk tlak taktak le lampi awk tlak taktak cu Pathian fa ti a kan ti caah si. Hallelujah. A kan ti lawng hmanh si lo, a si kan si hrimhrim. Pathian min thangṭhat si seh. Cu te cu lampi tlak zong a si, lawmhpi tlak zong a si, hmaihngalpi tlak zong a si. Satan nih a hrawhmi vialte pa chan i hrawhmi tikhur kha Isak nih cun a cawh ṭhan i anmah min kel te kha bunh ṭhan i amah belte a piahtana mi pakhat zei dah si tiah cun kha cakulnak Ger khua saṭil khal hna le Isak saṭil khal hna cu an si. Bu khat nih hi ti hi kanmah ta a si an ti. A dang bu khat ve nih kanmah ta a si an ti ve. Cucaah cu khor cu A min ah Isak nih Esek a sak. Amah he an i sik ruangah cun cu tikhur cu a pa chan bakin rak cawkmi a si. Isak bak zong nih a cawk i a pa nih min a rak sakmi min bak a but nain anmah ram chungah rak cawkmi si ve ko. Nahchuahnak ruangah pakhat nih kanmah ta a si an ti. Isak saṭil khan pawl nih kanmah ta a si. A pa chan in cawk cangmi si, kanmah cawkmi si ti le an i cuh lengmang ti. An i cuh lengmang i an i el lengmang caah Isak nih cuka hmun cu Esek tiah min a sak te. Kha a hlan ah Pathian fa kan rak si. Sihmanhsehlaw sual ruangah Satan fa kan si. Kalvari tlang ah Adam i kan sinak vialte a thihpi i pa lungthin i kan sual cia vialte a ṭawl hnu ah zumhnak thawngin kan thlarau hi zungzal Pathian fa si. Hallelujah. Lungpi chungah ka thlarau cu kha a thu ko. Maw ka pa, ka kut chungah na ka pek cu ahohmanh nih an ka chut kho ti lai lo. Ni dong tiang ka kut chungah um cang a ti. Kan thlarau hi ahohmanh nih chu khawh ti lo dingin van ah chia hmanh sehlaw na taksa le ka taksa hi Satan nawl neihnak vulei amah ram chungah um ve caah piangthar kan si hnu Pathian fa kan si hnu ah hin na taksa le ka taksa hi nifatin te Satan le Pathian an i cuh ti kan philh lo ding biapi ngai. Khoika na caan tam deuh na pek ti? A zei ah caan tam deuh ka pek? Moses bak hi Satan nih voikhat porhlawtnak lungthin a neihter ve i Pathian nih lungpi kha nawl na pek lai a ti lio ah a va tuk caah voikhat te sual a tuah ruang bak ah Moses taksa bak kha a ruak bak kha vancung le Satan an i cu cu mai khan nih keimah ta si a ruak ma taksa bak hi ka herh tiah ti kan Lai Bible nih Moses ruak a timi kha Kawl Bible la bang ahcun ruak a hmang lo Moses khan ra ku ti ruak a lawng si mu Bible cathiam pawl nih Moses hi a thi lo timi si cu zeicahtiah a taksa bak Pathian a lakmi si a va thi ko hmanh ah a taksa phum lo cu vawlei ah hin zei ruangah a taksa bak a herh le cu a taksa bak cu Michael le Satan an i cu i zeitindah ti Michael nih lak a timh bak ah Satan nih zeiti a thlarau kong ka chim lo a taksa cu keimah zong nih lainawnnak zong ka rak hman ve Pathian nawl buarternak zong ka rak hman ve caah a taksa cu ka ta si ti Michael man nih Satan kha direct in sual a phaw ngam ti lo i Pathian nih sual in phaw seh tiah a ti ti si tu ka simi Malaki chung um lai kha ngai law zei ka chim duh kan thlarau cu zungzal Pathian nih a khamh hnu ah hin na taksa le ka taksa bak hi Satan nih nawl a neih khawhnak vulei kan ke nih a lamh rih caah nifatin te Pathian le Satan an i cu i i cuhnak ram ah a um i ti hi kan philh lo ding a biapi ngai mi si. Cucaah cun Isak nih cu tikhur cu an i cu kal lengmang i zeiruang an cu khawh ve hna anmah ramri chung a um ve caah Isak nih cu ti si ahcun cu kalnak a um tuk caah hi tikhur hi a min ah Esak ka sak lai tiah a ti. Sang 20 le sang khatnak. Isak sal le pawl nih cun tikhur a dang pakhat an cawh ṭhan i cu kong ah cun siknak a um ṭhiamṭhiam. Cucaah min ah siknak a sak. Kha kan taksa hi Satan le Pathian an i cu i kan taksa nih hin sual na tongh khawhmi thil tampi na kaltak khawh men. Zu na phiat kho men. Si vialte pakhat la tawng lo kho men. Taksa donghnak vialte kan kal tak rih hnu hmanh ah hin dakaw kan taksa Pathian nih a co hnu hmanh ah hin na thinlung hi sual hrampi si ko. Ka thinlung hi sual hrampi si ko. A pahnihnak kan thlarau le kan taksa a khamh hnu ah kan thinlung ah hin Satan nih umnak nei ding le Pathian nih um hmun ah a duh ve caah umnak dingah an i cuh peng ti hi tuzaan ah va chim ta ka duhmi si. Mizoram sianginn kan India sianginn kan kai lio ah hin zusa hi ka rak ei tawn i zusa hi ka rak haw ngai tawn i khi lei ko ah ka rak tun tawn i Mizo kan hawipa nih voikhat cu sianginn khar niruk ni ah khin zusa na nei maw ti le ka nei lo ti le zukhur co si ca ti le umhat va e kan ti le kan kal lei ko zukhur co kan kal le zupi kua kan co kan co le abu kan van le chur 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 ti van kan hawipa nih e kha e kha ti le a pur le zupi ka tlaih lo la ti le thia hlei a tlaih le thia hlei cu a mei man ngan a ngan ngai cu mu a tlaih le thia hlei cu a van to e a mei man ngan a ngan taktak la ti le a van to cu hi ngo te bak hi si thia hlei kha sakta ka kal le thia hlei ti le ka chim la thei lo le sakta pawl nih siapa thia hlei cu hei si kan hngah lo en ti jan nan hngah lo thia hlei cu a mei bor mi te zu me te khi hei kan hngah kan hngah hlei thia kan ti he kan ti thia hlei kan ti khi sakta pawl nih hlei thia ti cu ka khuaruah tak tak ni cu a thlei le kan hawipa mi chapang su ko a thin hang tuk le supi si wala ti le thia hlei thlei mi te cu bia kan cu a thlei la mo kan thlei le thia hlei thia hlei cu hol thiam la ko thia hlei ti la ma ti kan hoi thia hlei na si nai thei maw le thei na umnak ding cu maukung thingkung rokung thingkua lungkua zia na um lo nak ding cu pikua na um zei na hong tua na hong tlawng hna maw mizaw kha na hong ve thian lei cu hol cu thiam tu na zama ni la tu tu la na vai ua chap bai voi khat te te ka hal than lai na ka le lo ah na cei lai hi thia hei ti la hoi thia hei na sinai thei maw ti la thei na umnak ding mau kung ro kung thingkung lungkua thingkua na um lo na in zupi kua na rak tua na hong tlawng hna maw sau na sau la maw mi zaw man na hong ve na zei cu hol ti hlah kho na vai u a ve na hei ka let du lo ti a mawng te bak na ti le a dawh le hon le a ke te chen thi le a thi ko cu bak kan nunnak Pathian nih bia ka ruat le na hawipa nih cun ti thia lei hi thia lei a si a theih le a umnak ding cu ma kum thingkung ro si le a um lonak ding zupi ku zupi kuai um caah a theih i a thah kha nan thinlung hi a ngaingai ti ahcun Satan umnak ding si lo tiah ka chim cu. Hallelujah. Satan a umnak ding taktak cu van le vawlei karlak te lungpang te rili te boruak ah nawlneihnak ding zum lotu hna an Pathian si le sihmanhsehlaw zumtu nan lungthin ah a um le a um lonak ding zumtu nan lungthin ah a hung um le na hawipa nih cun thial hei a um lonak ding ah a um le a theihthiam bantukin nannih nih nan chung i Satan a um caan ah nan tlai thiam lo timi te kha ka thinlung a sang ra cu ni ni kha a ra te lai a rak tikah rak tlai lo a umnak ding rak chim lo na thinlung a um lonak ding ah rak umter hlah law vailam ta tha a si cang dak tei a si cang nak rak phuang ti kha keimah bak ah sang na rak kai lawm tuk la hallelujah ka ti kan hawi pa nih hallelujah ti la ne tuk hallelujah ti ko sa a an men ka la khang si lo te thial he na tlai mi khan Pathian nih bia ka ruah cu ti le zeidah an ruah ti le ka chim le um lo nak ah khan a um le nangmah nih na tlaih le na thah bantuk te khan kan thinlung ah hin Satan hi umnak ding si lo sihmanhsehlaw a hong um lengmang i a tlaih zia nan thiam lo tiah Pathian nih sermon a ka pek la kai lawm tak si ka te kan hawipa nih ah Pathian zong a tlai mi keimah na hong ka pek deuh ding si nangmah lo in pek su ti na thlarau a kham dua ti na taksa hi Satan le Pathian in cu na taksa nih thil sual lian nganpi na kal tak khawh hmanh ah na thinlung ah ni fatin te uahnak maw miziar ngeihnak maw phorhlawt duhnak maw ni fatin a um pengmi si cucu a pan tinak tikhur an cawhmi zong cu i cuhkalnak le i siknak thiam kha a um peng caah Isak nih cu tikhur zong cu Siknak tiah min a sak e a ti. Cuka hmun cun ai ṭhial i tikhur a dang pakhat a cawh ṭhan i cu kong ah cun siknak a um lo. Cucaah a min ah Rehoboth a sak. Aa thawh i atu cu hi ram chungah hin Bawipa nih luatnak a kan pek cang i hika hmun ah hin kan ṭhangcho cang lai a ti. Pathian nih thangṭhat siseh. I cu kalnak um bak ti lo ti. Zei ruangah dah a pathumnak tikhur zong cu kal ti lo. Anmah ramri nawl neih khawhnak chungah a co ti lo i a ṭhial tak na i sik le i cu kal kha a ṭhial tak i an cuh khawh ti lonak ding hmun ah ai ṭhial i cuka hmun ah cun tikhur pakhat a cawh i siknak um ti lo, elnak a um ti lo, dawnkhantu zeihmanh um ti lo i luat taktak in cuka hmun ah cun um i pa chan ah kan thlaumi fapa chan ah kan pek. Kan thlarau khamh si hnu ah kan taksa le kan thinlung hmanh hi Satan nih a uk kho ve rihmi si. Sihmanhsehlaw bawmtu thiang thlarau kan pek hna lai i cu thlarau nih cun biatak chungah hruai hna lai. Hallelujah. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih an luatter hna lai. Biatak nih an luatter hna ahcun nan luat taktak lai. Pathian nih thangṭhat siseh. Cu thlarau kan co hnu ah thlarau huainak hmun ah kan kal i biatak chungah a nungmi hna cu i cuhnak um ti lo, i kalnak um ti lo, i dohnak um ti lo caah hika hmun ah cun hohmanh nih pian an tuah kho ti lo i cu kalnak zong a um ti lo caah hika hmun ah cun a min ah Rehoboth ka sak lai i kan ṭhangcho ve cang lai i kan luat ve cang lai. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Na thlarau ca ka thlarau ca luatnak lawng ah Jesuh a thi lo. Kan thlarau a khamh hnu ah vawlei bak zongah harsatnak nih a buai khawh ti lomi, hnahnawhnak nih a buai khawh ti lomi vulei kan nun chung bak ah hin kha luat dingin Bawipa nih kawhmi kan si. Pathian nih thangṭhat ko seh. Cu nan luatnak cu taksa duhnak men ah hmang sual lai u. Vawlei kan um chung tu cu piahtana cu a hme le ngan cu kan ton peng ko lai. Atu hi Pathian nih rem ti si ahcun tukum chungah cauk pahnih pathum tal chuah khawh kai tim i tlawmpal ah pakhat a chuak lai i umhar phen rel ding capo tete kan chimmi capo 620 ka khomhmi cauk hong chuak lai i June thla ah ka rak si le ka van i ken te lai i fimnak robawm timi pakhat ka ṭial i vawleicung i fimmi hna tuah an bia le cawnpiaknak tawi tete pawl ka ṭial i cu chungah pakhat te ka ṭialmi ka duh ngaimi te cu missionary a kalmi pa pakhat kha misual nih an dawi ti. Missionary kalmi pa pakhat kha misual nih an dawi, thah ding in an dawi, a thi i lungkua chungah a lut ti. Lungkua chungah a lut i lungkua chung i a luh bak khan maimawk nih a luhnak lungkua kha bu a tuah colh, a zelh colh ti. Mifim nih an van dawi, lungkua luhnak an van kar a lut hna ti an van luh an van dawi tikah khan maimawk ril nih a rak phit tikah mifir a dawimi, misual a dawimi pawl nih ah ka cun a lut lo si lai, maimawk ril pei um ko hi, ṭhing tu hi te an chuah tak ti. A luat i a chuah bakin bia chim an timi te cu ralhruang ṭha ṭha le hriamnam ṭha ṭha zong hi Bawipa nih a kilven lo ahcun maimawm bu tluk hmanh an si lo i maimawm bu hmanh hi Bawipa nih a kan umpi ahcun ralhruang nakin a fek deuh ko ti ti. Pathian nih thangṭhat si seh. Cu te dawh ngai cu Bawipa nih a umpi lo ahcun hriamnam ṭha ṭha le ralhruang ṭha ṭha hi Jericho ralhruang hi voi sarih an hel a chim ko cu ta. Ka chim lengmang Jericho hel hi. Hel um ka chimter lai ti dawh bia chim le a bia a hel cu. Ka chimmi te cu capa patak ka chim lengmang. Niruk nan hel lai i nan ka nan cip lai ti. Kan nih pawl hel ve sala a chim manh lai lo ka ti. Zei ruangah niruk chungah kha ai cip kho ding kan thlo. Ni thum hrawng kan cip zong ni li dak cu kan thum sut bak chok ko lai su mu. Joshua lo le lo a kha bia thei cu. Ni sarih he lo ni khan nan hel lai nan hol lai lo ti cu mu. Ni hi nan hel lai nan hol lai lo nan ka nan cip lai. Ni sarih nak lawng ah tuki nan tum lai nan au lai ti si. Ni thum an hel a kha tung lo. Ni li an hel a kak hlei lo. Kan nih pawl hel ve seh lo. Ni hnih hrawng tiang cu kan hei hel khawh lai. Ni thum hrawng ra ka lo ahcun ring bente pawl he an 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 hon thum ahcun bente pawl kan hmai kal mi kan hei si thul lo. Ni li nak le bang ahcun ti Rak kal kei ka kir la. Kha bantuk an kulhnak kha a tuanbia tial dingah kha a kulhnak cung bak khan rang leng thli ko ti cu rang leng tu rang leng mu. Cu tluk i a chahmi bak cu dawh ni sarih he lu a ti ni lian he a kak hlei lo a ri zong a tuah lo zeidah a zau kahter a tim lo ka bia ning in an tuah ma tuah lo ti ka si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu hmun ah cun dawh Thiang Thlarau chan ah kan thlarau a khamh lawng si lo kan thlarau a khamh hnu ah kan taksa hi biatak chungah a hruai ahcun zeihmanh ṭihnak siseh phannak siseh i cuhnak siseh i kalnak siseh i entainak siseh a um ti lonak a pathumnak tikhur cu Rehoboth ti a sak i zeicah kan luat ve cang lai i hika hmun ah cun kan ṭhangcho cang lai. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Donghnak tikah tikhur a pahnihnak mah cu dih cun a ti kha. Mah ka hmun cu Isak nih a chuahtak i Beersheba ah a kal. Cu zan ah cun Bawipa kha a sinah a lang i kei cu na pa Abraham Pathian kha ka si. Na thinphang hlah, keimah nih kan umpi ko. Ka sal Abraham ruangah thluachuahnak kan pek lai i tefa tampi kan pek lai a ti. Cuka ah cun ka duh ngaimi te cu Isak nih biakṭheng pakhat a ser i Bawipa cu a biak. Cun cuka ah cun a thlam kha a bunh i a salle nih khan tikhur pakhat an cawh. Thluachuah tampi a hmuh i luatnak a hmuh bakin Pathian nih Isak sinah bia a van ruah ṭhan i ka duh ngaimi te cu Isak nih biakṭheng kha a ser i Pathian sinah cun biaknak tuah i Pathian he hawikomhnak an nei ti. Pathian min thangṭhat siseh. Zeitluk thluachuah a hmuh zongah Isak le Abraham duh nan nun tuknak cu khoika an kalnak poah ah biakṭheng an ser peng. Pathian he an i pehtlaih peng te duh an tuk ka ti cu. David nih zeiti maw Pathian na inn cu a zungzal in ka inn a si lai ti. Maw Pathian na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Inn timi te ka van chim ta lai. David nih zeitluk in dah inn sullam a fian mu. Maw Pathian na umnak inn cu a zungzal in ka inn si lai ti. Minung nih hin zeidah kan tlaihcham cem kan inn cu cu. Zei ruangah inn timi te khuaruahhar ngai si cu. A voi khat cu ngakchia te pakhat nak kum kua hrawng te kha a lennak kha an vel i hawikom nih ṭah bu te na hong lawi i ka au i zeitindah nan ti na hawi man in vuak ka ti lo ti le kha kha na rak tin changreu kan pek la te ka lem lo a duh lo. A nu cu sifak te si ve ko cu an inn nak kan inn cu Pathian a ṭha deuh tuk. Asinain a va kal le an inn te va panh le a nu nih mi nih maw nan ti pa te rak ngam ti le a ngam ko. Inn timi hi a nuamh le nuamh lo hi a ṭaih inn le ṭaih inn lo ah si lo. Zeitluk kan rum hmanh ah, zeitluk inn ṭha kan um hmanh ah, zeitluk hotel ṭha kan um hmanh ah kan inn si lo cu mu. Zeitluk inn ṭha kan um hmanh ah inn chia te kan ngeih peng nak cu cuka inn te cu ka inn a si ti kan theih le midang nu le pa a rum tuk mi nakin a sifak cemmi kan fale te he kan um ṭi mi kan nuam kan ti cem cu. Cucu inn sullam si. Kei hna yo, zei caan ah dah kai nuam cem? Kan inn i ka van um, ka fale pawl in van ka bochan tuk. Zeizong vialte tuah kho ding an van ka ruah. Ka fapa te nih ka pa ti le hawi ti le rung lian ceu pei ah na tei la ma. A le cu har ngai cu. Zei ti le ka fa ti le rung lian ceu a ṭhawng tuk ti pei ah na tei la ma. Ka fa i pei hlah na chim kho la. Tei hlah lu lu cho. I pei hlah cho na chim kho la ai fiang lo te. Ka fa nu te la le papa ti le hawi ti le arfi na la kho ma. Thlapa te na la kho ma. La kho ti ding ah le la kho ti. La kho lo ti ding ah le cu a hei ka bochan tuk ve ni. Hei ka fim cu. Nute ka ti le hawi ti le arfi le thlapa hi ti le aw ti le Pathian nih lak ding ah ser lo. La kho lo ti ka duh ve lo na lak ding ah ser lo. Papa si maw ti le aw ti le lak ding ah ser na la kho lo ti le la kho eh. Ka pa si ṭhawng eh. A kha nom cem nak te si lo. Zeitluk kan sifah zongah mah le inn chia te ka dong nom cem cu. Zeicah inn a sinak zawn te kha si. Zei ruangah kha inn te khan dawhdawtnak cu um cu. Atu Malaysia na um Laitlang khan inn ka ngai na timi khi a ngai dih si ṭung lo. A phar a si ṭung lo. A ngai dih ci le a phar le a zel ti ahcun Laitlang kan inn ah ṭha pei kan um ko na cu. A inn kan van tim a chung te khi si kan i dawtnak te khi. Cu te cun ho David nih a theih tuk le Bawipa na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Hallelujah. Zeibantuk harnak kan ton caan zongah cu inn te kan hlam tluk te khin hika hmun ah cun kan luat ve cang la tiah ti biakṭheng a ser hnuah a donghnak bik tikhur pakhat a cawhmi te hi ka donghnak bik van chim sila 32 nak te kha 26 nak kha tlawmpal te ka van kir ta lai i mah cu bak cun zei a cang tiah cun a rak ṭhawltu hna nih khan Isak cu thluachuah a mu tuk cang ti kha an theih caah an ṭih cang. An ṭih tikah an rak rairemnak an ser i Isak kha kan ram na um lio ah kanmah zong nih ṭha tein kan in zohkhenh i na cungah harnak kan in pek lo bantuk tein Pathian nih na sinah um ti kan thei ti. Hallelujah. Bawipa kan cungah a lung ai lawm i Bawipa hruai ning in kan kal ko a si ahcun nihin ni ah kan dotu le kan raltu hna hi na lei ṭang an si te lai. Hallelujah. Bawipa ṭhatnak thluachuah na hmuhnak hi nangmah nih tette tampi na khaan lo zongah mi nih an khaan piak te lai cu. Oh, Pathian nih a dawt ve hrim ti lai ci. A hlan a dirhmun le tu dirhmun tu ahcun si lo maw? Cu bantuk te cu rak si nan atu ahcun cu bantuk si an ti te ko lai. Isak bak kha an theih cang cu. Pathian na sinah um i thluachuah in pek ti kan theih i kan ram na um ah him te kan in chiat na cungah fahnak kan pek lo bantukin nang zong nih maw kan cungah leitei rul chang in fahnak kan pe lai hlah aw tiah remnak an ser i a rak rem lotu hna nih khan remnak an van ser tikah Isak nih remnak puai a tuah i kha remnak puai an tuah dih hnu bakah cu ni theng te ah cun a ti ahohmanh ral cu ti lo remnak puai an tuah ni bakah Voikhat cu sianghawi cung tum te chan ah khin Central Uk nih crusade tuah i kan va ngai hna i kan ral ca thla kan cam lai. Pathian nih ral ca thla cam a kan fial. Nan ral tu na ca thla kan cam lai. So puai cu kan cu ka thei ko lo maw? Piangthar cu ral ca thla cam ding kan tha tho tuk cang. Kan kan ti lai ral ca thla kan cam lai. Thlan cam khua ka ruat le aho ca thla ka cam hnga ka ral pakhat ka thei cam ding pakhat ka thei Pathian thawng in mu aho man ka ral anmah nih an ka ral le ral lo ka thei lo ral pakhat man ka thei lo cam ding ka thei bak lo le ka mit kai chim le ka Thaizing ah sia cung te kha zia na member pawl hin piang thar rua ka ti le khat tluk i ral chai sau thla cam khawh kha ral pei tam tuk an rak nei hi kan piang thar lo hlah maw ti le sia cung te nih ka kharuat lo te chama kha keimah na an ral a si hnga maw ti to khai tuak pa kai phun pa cu anmah lei nih an kan ral ral lo ka thei lo ka ca ral pakhat Zeiruangah cuka hmun ah cun kan luat ve cang lai ti hallelujah. I cuhnak, i kalnak, i dohnak um ti lo. Rehoboam tikhur ah cun kan luat ve cang lai. Cu luatnak hmun a phak hnu ah a raltu he hna hmanh remnak an ser i cu ni bak ah cun a ti. Cu ni bak ah cun a sal le nih tikhur pakhat an van cawh ṭhan ti an chim. Cu ni ah cun Isak cu a sal le nih tikhur an cawhmi kong cu an rak chim. Ti kan hmu cang tiah an ti i cucaah cu tikhur cu a min ah Sheba a sak. Cucaah cun pei cu khua cu Beersheba tiah ti a si rih cu. A tam te na Baibal ca te khan rel law Beersheba ti cu biakamnak tikhur asiloah tikhur pasarih ti a si. Kha biakamnak tikhur te tikhur pasarih zeidah sullam? Isak na pa sinah bia ka rak kammi vialte kha na cungah tling tein kan pek lai. Hallelujah. A tlingmi nambar pasarih cu luatnak a neih hnuah a ral he na he remnak a sermi ni ah cun Pathian nih tikhur a pek ṭhan i cu tikhur cu Pathian biakammi tikhur pasarih ti si. Pathian nih kan ca bia kan kammi paoh hi tling tein a kan pek ko ee tinak ah Beersheba tikhur a palinak ah an cawh. Cu tikhur cu nun in a cotu kan si khawh nak lai kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Amen.